riuk-riuk lamun pade amalte. Mudah-mudahan tejari orang derajat muttaqin, soleh dan solehah. Nah niki tesambut oleh derike, tesambut disi penjaga-penjaga sorga. Napi akan, "Salamun alaikum, keselamatan atasmu." "Waalaikumsalam," munin lemaq to bejawab. "Tibtum," ite bejawab, "Tibna." Mule biase dengan temue jaq beri salam kan, "Assalamualaikum," munin. Laguq ni ite tesalaman isiq ahli anu niki penjaga sorga lemaq tu. "Assalamualaikum, salamun alaikum, tibtum fadkhuluha khalidun." Tame wah temu kekel tu leq dalam sorga. Jari maraq atur tiang saq baruq, perpisahan di atas dunia niki hanyalah majazi, namun perpisahan yang sejatine lemaq tu leq alam akhirat. Hattal maut laisal firaq. Sehingga sampai-sampai mati pun tidak dikatakan suatu perpisahan. La yajtama'annakum fi yaumil qiyamah. Sengaq tiang pelungguh sami jaq tekembe, jaq tekumpulan lemaq tu leq jelo kiamat. Nah. Indal firaq, sesungguhnya dikatakan suatu perpisahan niki adalah napi? Lau kana ahaduna fil jannah wal akhar fin nar. Lamun leq antare senine kance semame, lamun leq antare selaki kance sebinian, dengan toaq kance anak, araq saq iriq sorge, araq saq iriq nerake. Ye saq kembe, ye saq teparan perpisahan sebenar-benarne. Mudah-mudahan tekumpulan lemaq to leq dalam sorge Deside Allah, di dalam makam ridhone Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si ketelu, yang bisa sekecet dah. Ada yang keempat baru. Karena Allah akan memberikan, "Attaqullah bi arba'ati asya, fayudrikuhu bi arba'ati asya." Allah akan memberikan empat hal dan dapat dikejar dengan empat segala sesuatu. Pertama baru bale saq soq. Napi siq tekejar, napi siq tepiaq? Lupaq. Amal. Aran kawan tebedoe bale terusan dile. Napi siq tepiaq? Ilmu saq bermanfaat. Amun tuah bedoe bale, bedoe dile, laguq ndeq tebedoe tangkong, kelambi, semel tesugul? Kan ndeq tesemel. Ndeq tesemel. Pade meral mukarram tuan guru ndeq semel bae dateng deriki kan. Lamun ndeq jaq beretup, menu misal. Nah niki, lemaq leq dalem kali sekali harus bagus-bagus pakaian te, walaupun pada zahirne hanya tiga helai kain kapan. Namun lemaq lamun araq saq ya siq tekejar niki. Napi niki? Libasun jamilah, pakaian yang sangat indah. Fayudrikuhu bi akhlaqil karimah. Jaq de bau siq tekejar pakaian niki, bau siq tepiaq pakaian niki dengan napi? Dengan akhlak yang baik. Akhlak yang bagus, akhlak tutur katante bagus, tingkah lakunte bagus, akhlakte jok semame, akhlakte jok senine, akhlakte jok menantu, menantu jok mentoaq. Yo aden pade-pade. Ndeq, ndaq asal laun. Semame doang bilih te anuan. Nah, aden bareng-bareng, aden saling pade saling menghargai, aden saq bagus entan saling menghormati. Sehingga bisa menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Nah, kontek selanjut, kontek yang matur. Kemudian yang keempat, lamun tuah bedoe bale, bedoe dile, bedoe pakaian. Laguq ndeq naraq kakenan, susah temaseh kan? Ha, napi niki jari kakenan? Pertame saq keempat niki adalah wa ta'amun lazizah, makanan yang lezat. Makanan yang lezat, luar biasa lezatnya. Selezat-lezatnya makanan di atas dunia tak selezat apa yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di alam kubur. Nanu. Napi niki? Fayudrikuhu bizikrin daimah wa salawati ala nabi sallallahu alaihi. Bau siq tekejar dengan lueq-lueq entan tezikir, lueq-lueq entan tebace salawat, lueq-lueq entan tebace salawat, lueq entan tezikir. Aden saq kembe, aden saq bersih angente niki. Aden saq bersih atente. Sengaq ate niki ndeqn bau tepersi embe maraq tepersi tangkong. Lamun awak niki jelap nyaq tepersi, jelap nyaq teperiri. Amun saq rubin, bulan saq rubin teparan bulan Rajab. Tepiaq ie yaq tepersi awak atau yaq tepelihara awak tiang pelungguh sami, mangkin bulan Syaban teperiri ate. Namun teperiri ate tidak semudah kita teperiri, periri napi, periri awak. Lamun awak niki jelap yaq ganti tangkong sisa baru, jelap yaq mandi, terus tekadu sabun saq solah-solah, kadu sampo saq solah-solah, menukeqne. Laguq lamun ate niki perlu lueq-lueq entan tezikir dan berselawat jaq Deside Allah Subhanahu, sengaq ndeq naraq bau tejamah, ndeq bau siq teserioqan, ndeq bau siq teraba seteparan ate niki. Lamun wah bagus angente, insyaallah bagus wah selapuqan. Nah niki, nenten naraq kenen niki, kincuan tetebel. Nggih, menu misal, ke lagu. Napi aran niki bedak tetebel, jilbab tesolah, laguq aten teberek, nauzubillah. Wah, de nini, wah, sengaq ate niki maraq base dengan ulama tasawuf, pengenget. Lamun bagus pengenget, bagus pengengat, bagus pengengat, bagus penganget. Yen. Kan iye, lamun ndeq bagus pengengat, bagus pengenget niki ate niki, ndeq bagus pengengat seninen ndeq bagus, wah, sebeng, misal. Pasti penganget ndeq jaq napi-napi jaq tetebeng ndeq jaq bagus. Ndeq maiq idap teq kaken, nah, maraq base kasar. Laguq lamun wah bagus pengenget, bagus penyeriot, pengengat, bagus wah penganget. Nah niki, napi siq tiang, napi makanan-makanan niki adalah lueq-lueq entan zikir sehingga aten pun akan bersih. Walikulli syai'in siqal wa siqalatul qulub zikrullah. Segala sesuatu bedoe alat pembersih. Segala sesuatu bedoe alat pembersih. Mbe ie alat pembersih niki? Amun keramik kadu sapu, lamun leleah kadu sampat, lamun napi aran, kace kadu elap, lamun sangkep kadu ape aran, skincare unin lah, iye unin. Ndeq bau sangkep tepersi isiq joman. Ndeq bau tepersi isiq sampat. Jari bedoe alat pembersih, wa siqalatul qulub zikrullah, dan pembersih ate niki lueq zikir. Zikir. Inget jok Deside Allah Subhanahu. La tuksirul kalam bi ghairi zikrillah. Fa inna kasratal kalam bi ghairi zikrillah turisul qaswatul qulub. Wa inna ab'adan nas indallah al qalbul qassi. Dendeq lueq-lueq entan tengerumpi laguq ndeq teinget jok Deside Allah, base Nabi. Sengaq dengan saq lueq entan ngeraos laguq ndeq inget jok Deside Allah, turisul qaswatul qulub. Dapat mendatangkan keras ate, keras ate. Nauzubillahi min. Wa inna ab'adan nas indallah al qalbul qasi. Sungguh dengan saq paling jauh di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah dengan saq keras ate. Nah niki keras ate, mbe ruen dengan saq keras ate niki, ya Rob. La yaqbalun nasihah min ayyi nafar. Dengan saq ndeq mele terimaq nasehat, mbe pun langan dateng nasehat. Teperinget siq dengan toaq, ndeq mele. Teperinget isiq semeton, ndeq mele. Tedatengan ulama, ndeq mele. Wah, nyalaq wah niki ketok lalendong mate peje. Napi kentok lendong mate peje? Kentok lendong kan ndeq tengah, matene mate peje ndeq naraq nyerioqang. Meler doan peje niki kan. Meler-meler laguq ndeq naraq ngengat meno. Nah, nauzubillah. Nah, ite insyaallah hadir saq ndeq tame leq derike. Nah, niki mudah-mudahan adeq tercatat menjadi orang-orang yang muttaqin, orang yang bertakwa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wantah niki atur tiang, lemaq tesambung malik. Mudah-mudahan tekicanin sehat wal afiat. Nah, mangkin tesambung pengajian, lueq-lueq wah tengaji mangkin beliau. Insyaallah ndeq naraq yaq nyebeng-nyebeng amun beliau nyampean niki. Mangkin tebuktian, amun ndeq percaye. Ha, langsung bae aneh, ndeq sabar wen ibu-ibu. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wa ila darin nadwa wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.